الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي فقه في دينه من اصطفاه من العلماء يهتدي بهم كل ضال في حلق الظلام والجهلاء واختار منهم الزهاد والحكماء والكرماء وفضل منهم العارفين بالله والصفات والأسماء وأذاقهم لذة المحبة وأطلعهم حقيقة الأشياء من الأرض والسماء والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد سيد المرسلين وإمام المهتدين وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه السادات الأولياء وعلى التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، العالم العلامة العارف بالله الشيخ الحاج محمد زيني بن العارف بالله عبد الغني بن حج عبد المناب بن محمد سمان بن حج محمد سعد بن حج عبد الله بن العالم العلامة مفتي حج محمد خالد بن العالم العلامة خليفة حج حسن الدين بن مولانا الشيخ Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari. Beliau dilahirkan pada malam Arba tanggal 27 Muharram tahun 1361 Hijriah, bertepatan dengan 11 Februari tahun 1942 Miladiyah di Kampung Tunggulirang Seberang, Martapura. Selama di Tunggulirang beliau tidak menyusu dengan ibu, hanya menghisap liur Al-Arif Billah Al-Haj Abdul Rahman atau Datu Haji Adu sampai kenyang selama 40 hari. Nama selagi kecil adalah Kusyairi. Sejak kecil termasuk salah seorang yang mahfuz. Itu suatu keadaan yang sangat jarang terjadi kecuali bagi orang-orang pilihan yang sudah ditentukan Allah Subhanahu wa taala. Beliau adalah salah seorang anak yang mempunyai sifat-sifat dan pembawaan lain dari yang lain. Di antaranya adalah beliau tidak pernah ihtilam. Al-Allamah Al-Arif Billah Syekh Al-Haj Muhammad Zaini bin Abdul Ghani yang sejak kecil selalu berada di samping kedua orang tua dan nenek beliau yang bernama Salbiyah, yang memeliharanya dengan penuh kasih sayang namun disiplin dalam pendidikan. Sehingga di masa kanak-kanak beliau sudah mulai ditanamkan pendidikan tauhid dan akhlak oleh ayah dan nenek beliau sendiri, serta belajar membaca Al-Quran. Dalam usia kurang lebih 7 tahun, beliau sudah mulai belajar di Madrasah Kampung Keraton Martapura selama 2 tahun, kemudian meneruskan ke Pondok Pesantren Darussalam Martapura. Di tingkat tahdiri ataupun ibtidai, di antara guru-guru beliau adalah yaitu Guru Muhammad Zaini Umar dan Guru Abdul Mu'izz. Tingkat tahdiri dan ibtidai Darussalam yaitu Guru Sulaiman, Guru Haji Abdul Hamid Husin, Guru Haji Mahalli bin Guru Abdul Qadir Hasan, Guru Muhammad Zain, Guru Haji Rafi'i, dan Guru Sahran. Di tingkat sanawi atau di tingkat aliyah Darussalam yaitu Guru Haji Husin Dahlan, Guru Haji Muhammad Salman Yusuf, Al-Alimul Fadil Ki Haji Anang Sya'rani Arif, Al-Alimul Fadil Ki Haji Husin Qadri, Al-Alimul Fadil Ki Haji Muhammad Salim Ma'ruf, Al-Alimul Fadil Ki Haji Muhammad Salman Mulia, dan Al-Alimul Fadil Ki Haji Muhammad Salman bin Abdul Jalil. Guru-guru beliau di bidang tasawuf dan suluk yaitu Al-Allamah Ki Haji Muhammad Syarwani Abdan, Al-Allamah Ki Muhammad Falak Baghar, dan Al-Allamah Al-Qutub Syekh Said Muhammad Amin Al-Qutsbi. Sanad-sanad dalam berbagai bidang ilmu dan tariqat diterima beliau dari Al-Allamah Al-Arif Billah Al-Qutub Said Muhammad Amin Al-Qutsbi, Al-Allamah Al-Qutub Syekh Said Abdul Qadir Al-Bar, Al-Allamah Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki, Al-Allamah Syekh Hasan Masyad, Al-Allamah Syekh Muhammad Yasin Al-Fadani, Al-Allamah Ki Muhammad Falak Baghar, dan Al-Allamah Syekh Ismail Yamani. Kurang lebih usia beliau 10 tahun sudah mendapatkan khususiyat dan anugerah dari Allah berupa kasyaf hissi, itu melihat dan mendengar apa-apa yang di dalam ataupun yang terdinding. Sewaktu beliau siyahah berjalan-jalan di hutan, maka rumput-rumputan memberi salam kepada beliau dan menyebutkan manfaatnya untuk pengobatan dan lain sebagainya. Begitu pula batu-batuan dan besi, kesemuanya ini tidaklah beliau perhatikan, dan hal-hal yang demikian itu beliau anggap hanya merupakan ujian dan cobaan. Kurang lebih usia itu pula beliau bermimpi tepatnya pada malam Jumat melihat sebuah kapal besar turun dari langit. Dan di muka kapal tersebut di depan pintu masuknya berdiri seorang laki-laki berpakaian jubah putih sebagai penjaganya, dan di pintunya tertulis Safinatul Aulia, kapal dari para wali-wali.
Tatkala beliau hendak masuk ke dalam kapal tersebut, dihalau oleh penjaganya hingga beliau jatuh tersungkur. Beliau pun langsung terbangun. Pada malam Jumat berikutnya beliau pun bermimpi lagi dengan mimpi yang sama. Begitu pula pada Jumat yang ketiga, beliau bermimpi lagi dengan mimpi yang serupa. Namun kali ini beliau diperkenankan masuk ke dalam kapal dan disambut oleh seorang guru. Dan beliau melihat di dalamnya banyak kursi yang kosong. Setelah puluhan tahun kemudian, tepatnya sudah beliau dewasa, beliau pergi ke tanah Jawa untuk menuntut ilmu dengan tidak disangka dan dikira orang yang pertama kali menyambut dan menjadi guru beliau adalah menyambut beliau di kapal dalam mimpi beberapa tahun silam. Dalam usia kurang lebih 14 tahun atau tepatnya masih duduk di kelas 1 sanawi, beliau telah dibukakan oleh Allah Subhanahu wa taala atau mendapatkan futuhul ilahiyah tatkala membaca tafsir wa kana Allahu sami'an alima. Al-Allamah Al-Arif Billah Syekh Al-Haj Muhammad Zaini Abdul Ghani yang sejak kecilnya hidup di tengah-tengah keluarga yang saleh dan salihah, dan dalam didikan kedua orang tua serta bimbingan paman beliau Al-Allamah Al-Arif Billah Syekh Al-Haj Muhammad Samman Mulia, betul-betul sangat tertanam dan terhunjam dalam lubuk hati beliau, sehingga sifat-sifat mulia seperti sifat sabar, ridha, menyembunyikan kesusahan, bersifat kasih sayang dan tidak pemarah dan bersifat pemurah sudah tertanam dan tumbuh subur di jiwa beliau, sehingga apapun yang terjadi terhadap diri beliau tidak pernah mengeluh dan mengadu kepada orang tua, sekalipun beliau pernah dipukuli oleh orang-orang yang iri dengki. Beliau adalah seorang yang sangat mencintai para ulama dan orang-orang saleh. Hal itu tampak ketika beliau masih kecil, di mana beliau selalu menunggu di tempat yang biasanya Al-Alimul Fadil Kiai Haji Zainal Ilmi dalam pagar, melewati pada hari-hari tertentu ketika hendak pergi ke Banjarmasin, semata-mata hendak bersalaman dan mencium tangan Tuan Guru Kiai Haji Zainal Ilmi dalam pagar. Di masa remaja itu pula Al-Allamah Al-Arif Billah Syekh Al-Haj Muhammad Zaini Abdul Ghani pernah bermimpi bertemu dengan Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain radhiyallahu anhuma, yang keduanya masing-masing membawakan pakaian dan memasangkan kepada beliau lengkap dengan surban dan lainnya, dan beliau ketika itu diberi nama oleh keduanya dengan nama Zainal Abidin. Al-Allamah Al-Arif Billah Syekh Al-Haj Muhammad Zaini Abdul Ghani, beliau adalah seorang ulama zuriat Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari yang menghidupkan kembali amalan-amalan serta tariqat yang diamalkan oleh Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Karena itu majlis pengajian yang beliau laksanakan baik majlis ta'lim maupun majlis amaliyahnya adalah seperti majlis Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Tamu-tamu yang datang ke rumah beliau pada umumnya selalu beliau berikan jamuan makanan dan minuman serta nasihat yang berguna. Pada hari-hari pengajian sekalipun tidak diundang, murid-murid yang mengikuti pengajian beliau tidak kurang dari puluhan ribu orang yang datang dari berbagai penjuru daerah di Kalimantan Selatan dan dari daerah lainnya. Itu adalah karena semata-mata karunia Allah Subhanahu wa taala yang diberikan kepada beliau dan menjadikan beliau sebagai seorang ulama warasatul anbiya, dan Allah telah menentukan beliau sebagai seorang yang alim lagi mulia. Al-Allamah Al-Arif Billah Syekh Al-Haj Muhammad Zaini bin Abdul Ghani adalah seorang zuriat Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari yang mengikuti jejak datu beliau Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari yang asalnya tinggal di keraton kemudian pindah membuka perkampungan baru di dalam pagar dan mengembangkan pendidikan agama di dalam pagar. Maka Al-Allamah pun pindah pula dari keraton ke Sekumpul, membuka komplek perumahan yang dikenal dengan komplek Ar-Raudhah atau Dalam Regol, yang kemudian meluas ke sekelilingannya sehingga terbentuklah Gang Taufik dan Gang Mahabbah dan lainnya di Sekumpul komplek Ar-Raudhah. Inilah Al-Allamah mengajar mendidik para anak murid atau jamaah dalam meningkatkan iman, ilmu dan amal serta ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala, yang dilengkapi dengan sarana ibadah seperti musalla dan berbagai perlengkapannya yang jarang dan mungkin tidak dimiliki oleh tempat ibadah lainnya. Di musalla Ar-Raudhah inilah beliau mengajar dan membawa jamaah dalam beribadah, mengamalkan apa yang dikaji atau diajarkan beliau, sehingga kata beliau kaji dan gawi sangat jelas kelihatan dalam proses belajar dan mengajar yang dilaksanakan beliau. Di antara karamah Al-Allamah Al-Arif Billah Syekh Al-Haj Muhammad Zaini Abdul Ghani ketika beliau masih tinggal di keraton,
di mana biasanya setelah selesai pengajian atau pembacaan Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam, beliau berbincang-bincang dengan beberapa orang murid yang masih belum pulang sambil bercerita tentang orang-orang tua dahulu yang isinya untuk dapat diambil pelajaran dalam meningkatkan amaliyah. Tiba-tiba beliau bercerita tentang buah rambutan yang pada waktu itu masih belum musimnya. Dengan tidak disadari dan diketahui oleh yang hadir, beliau mengacungkan tangan ke belakang, kemudian tampak di tangan beliau sebiji buah rambutan yang masak. Pada suatu musim kemarau yang panjang, di mana hujan sudah lama tidak turun, sehingga sumur-sumur sudah hampir mengering, maka cemaslah masyarakat ketika itu dan mengharap hujan akan segera turun. Melihat hal yang demikian, banyak orang yang datang kepada beliau, mohon minta doakan agar hujan segera turun. Kemudian beliau lalu keluar rumah dan menuju ke sebuah pohon pisang yang berada di dekat rumah beliau. Lalu beliau goyang-goyangkan pohon pisang tersebut dan tidak lama kemudian hujan pun turun dengan derasnya. Pada waktu pelaksanaan haul Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari yang ke-189 di dalam pagar Martapura, kebetulan pada masa itu musim hujan sehingga membanjiri jalanan yang akan dilalui oleh beliau menuju ke tempat pelaksanaan haul tersebut. Hal ini sempat mencemaskan panitia pelaksana haul dan langsung melaporkan kepada beliau dan mohon doa semoga air segera surut. Namun apa yang terjadi, meskipun sehari sebelum pelaksana haul jalanan tersebut masih digenangi air sampai pada malam harinya, maka dengan tidak dikira dan disangka keesokan harinya tepat pada hari pelaksanaan haul tersebut, sejak pagi harinya jalanan yang tadinya digenangi air menjadi kering semuanya, sehingga dengan mudah beliau dan rombongan melewati jalanan tersebut. Banyak orang yang menderita sakit seperti batu ginjal, usus membusuk, anak yang tertelan peniti, orang yang sedang hamil dan bayinya jungkir serta meninggal di dalam perut ibunya, yang kesemuanya menurut keterangan dokter harus dioperasi, namun keluarga mereka minta doakan kepada beliau, maka dengan air yang beliau berikan kesemuanya dapat tertolong dan sembuh tanpa operasi biiznillahi ta'ala. Derita penyakit yang berkepanjangan tiadalah mengurangi semangat beliau dalam mengajar dan membimbing anak murid dan masyarakat yang datang ke majelis. Namun setelah beberapa tahun berjalan, akhirnya anak murid dan masyarakat Banjar umumnya timbul rasa harap cemas dalam kesembuhan guru dan pembimbing. Namun setelah berselang beberapa waktu, suasana pun menjadi berubah karena beliau harus dibawa ke Singapura untuk kesekian kalinya guna berobat untuk kesembuhan beliau. Maka derayan air mata yang ditahan kelihatan di wajah-wajah anak murid dan masyarakat Banjar. Rasa duka yang mendalam karena khawatir akan ditinggalkan guru. Namun apa yang dapat dikata, meskipun beliau telah berjuang dengan penuh gairah dan semangat untuk dapat bersama kembali dengan anak-anak murid dan keluarga, akhirnya lesulah jasmani dan lemahlah tenaga sehingga beliau harus dibawa pulang dengan pesawat khusus dari Singapura ke Banjar pada hari Selasa tanggal 4 Rajab 1426 Hijriah. Dengan sisa-sisa tenaga yang ada, beliau tiba di rumah sekitar pukul 8:30 malam Arba. Disambut oleh keluarga, kerabat dan anak murid dengan penuh ketegangan dan duka. Setelah keluarga, kerabat dan anak murid datang menjenguk, akhirnya pukul 5:10 subuh hari Arba, tanggal 5 Rajab 1426 Hijriah, beliau meninggal dunia. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu waj'al jannah mathwahu wa ma'wahu. Allahumma afsah lahu fi qabrihi waj'al qabrahu rawdah min riyadil jannah. Allahumma amitna bimadadihi wa'id 'alaina wa 'ala dhurriyyatina wa 'ala ahli qaryatina wa 'ala ahli baldatina min barakatihi wa asrarihi wa anwarihi wa 'ulumihi wa nafahatihi wa khususiyatihi wa karamatihi fid din wad dunya wal akhirah. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.